kala sakit mangat ubang amat abe ditanggung lepiangan tutong abe dirata lintu banyak ubang sudah tak untung bu dalam tung mihilailah merebut ngan mi tulungkut merebut-rebut hati-hatinya wate malam baki limang laju kijang barang siapa birata kaki rata jaro dalam nang rodi tepuk tanpa tapihan jibalah le anu tulutan kebetulan yang anu lahuda singo bungo masak ketupat itu hanalam paju-paju jetakeh saja yo matajan digonyan lero paju leke anyan ketupat ublau luak lusa katulam tiacem kurang lain ka-20 lagu cuma habis menggah bang batimpang jalan lahuda pekan ketupat mangat lagu ina dikenli tibaka batiacem hai dalam nyona tabo cara akan tetapi di lun hang kujut menyanyi sebab kabeh tali hanli belanja puasa ketupat ba ane dauda pekan nyan mangkadan mangat luar biasa ubena ku tamang warung kupilam pasar Medan hana saban ketupat ane dauda nyo tiga bunga ka ku bawaga ike upah pegah ni mang boh saja Uku amano jaga laju ti acim nya urang laga bang hanang ala jaga laga juji bakenan balahuda pekan bantuh kenan di kalan bibit bitna pajuh laga ju wahe bang acim uteh licin diketep limang bawah tada bab dilun hana pang lemu ti cali hangku jenemu janji nyan kejur ku bagata amma badu abe bandu waplu hana kiru bayu sabah rupiah ngabe ngah kamo kabile plu lain sotro be di leka putaba amma badu munan ka abe kiru utel itu muwa kelintu banyak Yan ba ulele kre awe un kalagle glan toija bacu di ja utunang hanto tanyong malum urung hina urung tude manya alempa ute juda geja alanya antarito ulun lauda pekan un ba jalan kecak geli lele coba banyak kalon le tuti un ketupat geli ligat bang mangat lah kau ina cuma kalon le anu dah udah pekan ibung le dalam dia kun deh bapa ayah itu bedi lihat pun tapi ke sidih untung katanya. Sidih untung bangnya bang wahai bapa. On ketupat detik abang jalan on meligan kecak geli hanya. Mengkepur sayang tanya kerja. Hoi kena gede. Untung tanya mana mupat tamka ketupat gap dah nah. Kan bu. Sayang tanya ayah. Ni pateh lun. Kadang tu puan nya anak mertua. Harkat mutamah tu jangan terpelara. No! Dah kena. Pak kampung kah? Pak Nangrau. Kampung amu Pak Nangrau dan mune lagi canggu apure iya raya yang ba. Ya. Yan pura. Pak kampung dan. Sonan mak, sonan ayah. Apa pegah sonan kata? Uruci inang tirabe kameng uruci agam tirabe gudak. Masalah hilun tinyak berhutira nan lun gurah. Tiaga merimba nyan be nyang mumah menan tiaga merimba kepu yang antu beruan 4 mah bak dia ayah ne hoi numpak bahina dengan tanya
Macam dia anaknya. Baino dah sembuh bro. Puyan dah yang pajau yang tabi yang tema. Kadang tu mudah rezeki. Bukan je. Hanya tinggal kah tino. Sebab kamu pilih lebih lagi kata. Puan yang kamu bi, yang kamu pajau. Sebab kamu tengah muka ke depan minta harga gelah ke belanja. Je. Kamu dah kacau ija yang Tuhan dekat kami kena nyan. Kita mengu dalam jicau ija yang baru. Di metutu anu lahu dah. Hai bang cik menana kaya ayah lun. Digonyan tu mudut bek nu takut wahai kakanda. Salin dengan bajai jangan pakaian. Sidi hana balin tu banyak. Alian malam urau manyung ketupat. Pasal berdekat kana hana payah le jatuh pa. Jablo bagak di dalam patah. Barolep do huronyo limong plu. Ban bunga katro huru rame jidika. Merebut ke abeng tupat. Rame tatat urun jabinca. Singa bunga mata tiru do. Nyanyang kakiru anu lauda. Nyan ayah. Dua ura bang nyan tino hana meneu urun tru. Tak pernah aku tepat. Tengok legat lipat gada menan ke tabik. Peng pikala. Nyak bungang kuno ka cukup bulanya kajib lau ija kajib lau ngkut. Nyak hotel tipup lau berdekat manyung ketupat nyan ke kerja. Bati malam dikunli anak lauda pindau. Ibu ngajaro apa ayah hangon mak. Ayah? Elon napa aku nak pegah baron? Buat lah. Aku je pegah aku nak tipak. Apa? Hana tira, hana japli, hana apa kadapu. Kau pegah bak du, jauh belanja. Kanana tira japli, kanana apa kadapu cukup bayar buna belanja. Pujit? Aku je pegah. Kau pegah? Munau hai ayah ni long ku fikir dalam hati munau ku nira. Kapadum trip abangnya di sini kita tanya orang rezeki mudah lah kau nak. Munyo raya lun, munyo nak berkahwin. Baik ngurah encik, membangga menerima. Imuan tampu. Gadar lo kau pegah apa? Patut kalau kau tinggal di now. Anak lagi tunggu nampu kendera. Munyo berkahwin kau bertabi padan. Munyo kutung bisa bertabi pera. Munyo anak teku lawan anak sultan. Munyo anak dan tuan telawangan urung kaya. Apa yang anak turun 42 4 mah? Bayan. Ayah punya anak tem di lolain anakku awak. Kagura. Patut kalau ke tinggal berau. Punya kamanya ni don mati ku parau. Punya anak pulang kangen bangga lima. Kaji. Ku putunangan. Jeng anaknya. Tak perhilan macam belanja. Nyan ilan tayun taple orang kepet pun sakit orang kena. Sirah alam paru oh taluk tetap na. Bek mekarat-karat dan sapu-sapai le belanja. Baru tidak ate ane lahu dah pekat. Putunangan. Yo matanya ngolin tu banyak. Nya bunga laura. Tagule dengan ketupat. Dole laju dekat. Nyala gon bura. Oh tiput ura ole makan. Siot leri jang lintu banyak. Ayah. Nampak. Lagi adik-adik nabut di muka ketupat. Dilun got tat pajuh-pajuh saja. Nebi pangkai kelon si tali kuat minta on bi ku pulau lampa. Bengah ku jak siput ku. Tiba bek lagi nyung ulun hanam pu kerja. Betul. Bek ayah, yang gelak kepai tali ngomdau ku pi baru uraya. Ngejak ancawan. Anak gua le tengah. Alah kajut. Hau dijak cuma. Kajut nak. Tapi nah bengah kajak siput kau. Bek habis roh ku sampah peng tali. Cak ju. Cok laju peng tali. Nyak bungang giri kukuak mana itu nanya. Pohli mau bunga laga juga gitu
sabun nya putih sabun dijali dalorima nyamude laju udunang bang hana tawakalon bungang dipram galon luahana goina nya oto lang di galon le lampun bayam jeluahana baleba gunana geminta saurang po mutu mere tiro di tinan yang kerja ganyan on bayam tingo gegarut ima takalan kuyunyan yang po on bayam abu wassalam lewat Tuha Robi madam urabi bingoh lale matang kiut tingoh gegarut naling bayam ngang Tuha panyangon miseri gonyan nyo panyangon janggut Bandung jitakut ribung badengan tinga aga dari oyan yan abuajan Gima dari jang cikin tajam. Assalamualaikum wa. Waalaikumsalam. Pane kaja wahai tu jauh. Kukalan gunang bayam luah datat. Padu apa? Tiga berat, tambah ikan ube kuba. Anak pua kabla punya tiga berat. Ube ikan ube kawa. Benar. Yo awak janji akhir selamat. Baik mengkemat yang dua. Janji tambah ikan. Tiga berat ube kuba. Padum. Anak pua kabla kaya lurijang. Yang panjang kaya ilah. Ilon tengah kuba na leung. Nah, nyo janji. Berarti je keduda sampai karu. Dia pegah laju padum harga 3 berat. UBE ku ikan, UBE ku ba. Munyo letak pengka kabi tali. Ku dah ku pia we perkara. Dapat. Cak ni. Nyo janji 3 berat. Bentu dudang letak kan karu rumah. Cak le dah kaju le neknya nabuna. Itu banyaknya jijalu yang panjang raya. Kaju kajilu bang taborung gunang. Anak putanya mutamon cukup raya. Tiga dia gepuhah laga jumi thai. Oh lagi kabe Bandung papa. Aduh pandai. Kata buah gunang. Menghan kata nom kupicit dua kepala. Tiga kupula kaya lulu. Nyono. Nah, tapi janji bunuh 3 berat. Saboh ikat ube ku ba. Ube ku ba saboh ikat. Kole 3 berat ka saboh gunung laya. Bu prahile ku cota lo ku ikan. Laju kita mati tinggra. Sambung awe susun le un bayam. Wahai bang salam kabu be gunung darah. Ibrah jaro ala juga ribut. Tibit gentut abu Tuha. Bang kalau nampak temako prak gentut ipo ulua. Jungke 3 kulo gajah. Tapi 3 lepuhan barota. Jibut tabo gunung bayam. Pagi undang di ke biar dah. Tabo gunung hijau pai tadi pergau ni di melanya. Nyan bagaimana? Nyon lebah ru gunung pas 3 berat. Alah bele kai karu go kuraya. Kamu pelotong ku pula bayam. Untuk kan hitam kaya inanya. Katep nyan be kalu le. Bukan je nak bu. Udah le kaju ku ampun. Kaju ke putun un bayam ke balam kutak. Yang klakson PM tu. 3 tet RM8 cirit jak baguha. On bayam tabo gunang.
Nyamangrung bungang kahlam urat tibit ulwa. Laju jitiun jiputun kude. Masanya kente bulintu banyak. Dakalan urang lam pasar Medan. Di toke atan ngan toke baka baru jaga tuntun tirau. Nyabugang getau dalam haria. Dalam haria di dalam pekan lam pasar Medan uronyan baru tibit ulwa uro kapohnam urang abetro si tingah 7 lampe buka ladu mengkat capli ladu mengkat pisang ladu mengkat bawang ladu mengkat tira abe jileung dumna lam pekan haria ayohnyan katruhirka. Dakalon yonyan haria bekan lam pasar Medan di Japarita. Oh banji kalon mata uro mujari dok mujari lui. Puno trangnya katipot hairi muangkot bua karena. Nya nyangka. Gunung lagom gok-gok. Nya nyangka dok gunung kaditon lam kuda. Laju jiplung dalam rigau. Ampun telat Raja Medan. Nyolah halangan uranya dekat bala. Hebat ampun kalon ngan gunung kaiton lang kuda. Yan. Yan kalon. Ya makin te makin jauh. Itu aja laju gija. Imu haya un bayam tinggal guba. Haria pekan bang cukup tutah. Ampun Indonesia. Betul? Betul hai pahlawan. Nyolain macam puas dekat bala. Gunungnya jiton lam nanggro jinton dan nyawa beh timua munya menan kajak pehgong urang kampung dalam kota Bandung urang agam ngainong kayu sebelahnya wong musom semua nyu yang ka bala kaiton gunung abehnya wong jinton semua aju jiton haria bukan wahai rakyat dalam nanggro uronyo yang ka bala hebat mata uro di tibit di ton gunung sebelahnya wong perintah raja. Kaplung Bandung magam ngaina. Sebab gunung kaitan lang kuda. Plung Bandung te wang kedai. Kapateh ke lem haria. Meza. Gerjam tambu canang. Yo matanya timbak mebura. Dakalon le dikeju urang la Medan. Yo matanya tom. Ayo. Ayo muta mandung. Dakalon le. Uran lang kedah di pecok le. Bungang pade karu raya icok raga katingai bajai. Icok jadu duler tiga tika. Dia parula hagi plung lang kuruk. Apa datuk lam gerupuh tuha. Apa mae lam gerupuh ite. Apa malik itik di bulan mata. Abe karur dalam pasar Medan. Kedengon jalan urang talina. Abe di mutam Bandung masing roh putih belah nyawang. Agam ngoinong hanale ulua. Cobanya laju di putun gudang. Ada pedagang yang bang otro lam kota. Yang urang di dua di de cong pagu ke de. Pakai lagi di kura pintu pinjela. Banji lo ke de nyana bajalan. Aduh ke atan anu je cukup tak juga. Anu kutam leke di leta borok. Lahai pa gunung sanggup jiba. Oh lagaju matanya toke ani. Toke marjuki pikena ku tampa. Allahai mah ku jetron ike uronyo. Bir anu nyo cukup tak tiga. Lagaju jija lam pasar Medan. Jana un bayam jikudang ubera. Pantare to gede matimpang limong. Yuji tumpam un bahayam jiba. Icok dungka adija rata bekan.
Pasar Medan laju di jatiran ta. Ubena urung di pasar Medan. Inang agam jabla on bayam saya. Pun ditunang sampai ke Dehupati. Pergi Bali daun bayam saya. Jiro jiwa Yumji tadi tiba. Sohana aja ku pikir bro kepala. Allah makabla di kele tuku. Sidaman umuronyo abe perkara. Si otali di ke kabla di mong. Beti nyawang anunya ke dihila. Amma badu bang urung meruruji tron. Peta pun. Patau je patau. Kuturi tau yang aja. Tipak betul dah mata. Patau. Nyopeng rupiah kena, peng ringgit kena. Patau je peng kertas kena orang punya. Tak kalau le punya 10 ringgit, bah bicara urangnya kabelanya. Ibla laju lagut le on bayam. Inang agam jabla le membura. Bak siput nyan Bandung gule on bayam. Pasar Medan ho taparisa. Ladung jibla jiti gede langgut. Ayo bang Dawud asai selama nyawa. Siput ura abe dung om bayam. Duduk lewang put baguni bunanya. Mutu mepeng put baguni. Siput hari laju katinya. Oleh hari banyak cuma dicap dari jang. Dicap yum bayam put baguni raya 2 boh peng diri 2 boh wang kerja. 3 wajib berkah hurau katinya. Iba laju bak kedai toke marjuki. Nya bugang giri hurau katinya di toke nyan pi tengah menicau. Anak puatan yang tengah pergi kena. Uronya lagut barang 6 kali 6 82. Oh kasalah. Okey. Oi. Numpang puduk barang kan? Oh puduk barang di ke apa sedang ke tengah kamera. 7 kali 7 48. Oh jumlah salah juga. Okey. Buat aku mereka. Puduk barang dia, puduk barang. Kunyit 2 baguni, ong kusong 2 baguni. Besok pagi kuduk pula. Kasempam luar nah. Iga gemeka ija ya pudu ong krusong itu pui lagu kampung hai bla ya. 8 kali 8 47. Ibu sampu salah jangka. Okey, pui aku nak kira. Lah karuta ka kasempam minan tu puta mau. Tengok kemitang sampai salah angka. Dikuring kali 7 88. Jalah jumlahan. Alah. Napa bu? Kaji kabar ni. Ya hana itu mele mitang. Yang menggelumbung uroka lewatinya. Baca. Pak ya. Tup kedai. Tup. Pat barang ni nyaman. Nampak ya. Buat bagu ni. Katempal dekat pintu ni. Buat ya. Lagi anak baca. Gondak ya. Cari dulu. Alah puji pegah kunyit mayang. Kadang jangan batai. Ya penget kaya ni celaka kesempam je nak. Ban puer bagu ni dipindah langsung. On kurusong dipegang 2. Hingga malam laju ka malam uro. Yang kapalo anu lahuda. Ayah! Pati bangga beri bahan anak aku. Kau pala wahai bapa. Alah kapres tiada. Nyo mana gua baik ngadu nyo pagen ku kupeh muka. Ya namu dah nyanti. Kadi jo penseli sudah dia pergi hanale balik wahai bapa. Buka jut. Punya ane wo poh 8 pasar Medan ku jak minta. Tekalan yohnya naju katu iwo. Ya bungang kita bangga ni mbak. Dek. Bang. Laju di pelung di pengha pintu. Ban kita jo pintu dibuka. Balik-balik yang muka-muka lagi. Tengah kejap malam gua sampai roh-roh. Nama karung lah. Lihanyan muna mano le rijang buut le rijang bupi kana. Oleh apa jubu. Kapoh 8 malam.
Leh minum makan marit bangga merima. Wahai ayah bunolon dingo di pasar Medan. Lauda pekan jamun di lempah tat kaya. Kapai laut put tihang kedai di pekan put muka. Nibu kerani put rot di majino hokanya harta. Oh balik katanya. Nyawang tikan kau luar. Betul hanya di pasar Medan ulun tuan yang paling kaya. Kapai laut put di pekan kedai di pekan put muka. Tapi jino habis hanam hok habis pulau jatuh sengsara. Nyamunan kibancaran pulau kapai laut habis pulau. Kedai mutalo habis pegala. Mamanya pegala konjut tersebut. Kon kerjau lak selak sa. Nyamunan tinggal bunga tatu bit kugres. Nyanyi tinggal tente tatu bu kedai lam gala. Tirah babah lauda pindah. Dia ni jahil aja liku pintu nali tu. Silin tu banyak. Anak darah lauda. Ayah! Nyang. Pegah-pegahnya nak serutan. Mungkin di tropen naput bau nira. Nyamunan tinggal tadi biru kedai. Nyabungang kumai itu bu kedai dalam galak. Punya tengok di tubuh kedai mati ke kawin kata. Ayah kadaun. Laju tingkah jula malam. Nyane tilutan bengong yang baru jaga. Mekemah langaju nyabungang melu.